supervizaun. Mentór, líder ida. Ita nu'udar ema dala barak ita halo sala. Ita nu'udar ema dala barak mós ita hanesan monu ba sala. Ne'e maka importante ita iha orientadór ida, mentór ida, ema ida espirituál, konselleiru ida, ema ne'ebé ke hamta'uk ba Na'i. Iha Mateus kapítulu 28, versíkulu 20, Bíblia dehan maka Na'i Maromak hamutuk ho ita. 1 Koríntius kapítulu 6, versíkulu 16 ba oin, Bíblia dehan Na'i ninia Espíritu Santu hamutuk no hela iha ita. I Na'i ninia Espíritu Santu mós uza ema hodi fó orientasaun ba ita, hodi orienta ita, hodi ita labele monu, hodi hanesan enkoraja ita. Importante ita bele hili ema ida ne'ebé bele sai ita-nia supervizór, ita-nia mentór, ita-nia konselleiru. Bele ita-nia pastór, ita-nia padre, ita-nia pai, ita-nia mãe, ita-nia tiu, ema ruma ne'ebé ke ita konsidera nia, ema ida-ne'e iha koñesimentus, ema ida-ne'e iha ligasaun ho Na'i, bele orienta ita.